Hola, te doy la bienvenida a este espacio dedicado para ti. Este video es un paso más en tu práctica de mindfulness y atención plena. Está dedicado para entrenar tu mente y tu cuerpo a estar presentes en el aquí y en el ahora. Recuerda que no tiene que ser perfecto. La atención plena se cultiva poco a poco. Puedes acomodarte sentado o recostado, cerrar suavemente tus ojos si lo deseas y comenzar a prestar atención a los sonidos de la música de fondo. Relaja tu cuerpo poco a poco. Siente cómo tus hombros se sueltan, cómo tus brazos y tus piernas ahora se vuelven más livianos. Observa tu respiración. Siente cómo entra el aire por tu nariz, llega a tus pulmones y cómo se vacía lentamente mientras el aire sale un poco más tibio por tu nariz. Permite que todo tu cuerpo se relaje aún más con cada inhalación y exhalación. Durante esta práctica es posible que tu mente se distraiga o vuele hacia otros pensamientos. No pasa nada. Esto es completamente natural. Cada vez que lo notes, simplemente regresa con calma tu atención a la respiración. Con cada respiración me permito estar plenamente presente. Suelto lo que ya no necesito y me concentro en este momento. Si mi mente se distrae, regreso suavemente a la respiración. Me acompaño con paciencia y cuidado. Cada momento de calma que me regalo fortalece mi enfoque. Si notas que tu mente se va a otros lugares o te distrae, recuerda, está todo bien. Con calma puedes soltar esos pensamientos y simplemente volver con suavidad a enfocarte en tu respiración. Siente cómo inhalas y exhalas. Siente cómo tu cuerpo recibe y suelta el aire. Tengo la capacidad de adaptarme y aprender cada día. Mi respiración me ayuda a estar presente en el aquí y el ahora. Cada vez que regreso mi atención a la respiración, entreno mi mente y fortalezco mi atención. Siente cómo tu cuerpo se vuelve más ligero y relajado con cada inhalación y exhalación. Observa las sensaciones en tus pies, piernas, torso, brazo y cabeza. Permite que cada parte de tu cuerpo se relaje mientras tu respiración sigue siendo tu ancla al momento presente.
Estoy presente y consciente de cada respiración. Me doy permiso para soltar tensiones y pensamientos que ahora son innecesarios. Si mi mente se distrae, la regreso con amabilidad y suavemente vuelvo a mi respiración. Respira profundamente. Siente cómo tu cuerpo y mente están en calma, pero también están listos para continuar con tu día, con atención plena en el aquí y el ahora. Agradécete este tiempo que te has dedicado. Este es un acto de amor y cuidado hacia ti. Puedes volver a esta práctica siempre que lo necesites y poco a poco notarás cómo entrenar tu mente para estar presente en el aquí y el ahora, para mantener tu atención en tu respiración y en este momento se vuelve más natural. Respira profundo. Abre tus ojos suavemente. Siente tu cuerpo relajado, pero también siente cómo empieza a realizar movimientos suaves que te permiten reincorporarte y continuar con tu día con más conciencia, tranquilidad y conexión contigo. Hasta aquí termina este ejercicio. Hasta la próxima práctica. Te mando un gran abrazo a la distancia.